Kāti, kua whakaaetia te hiahia o te Kaunihera Māori kia haria te take mō ngā tika ki te wai ki te Kōti Ikeike Rawa o tēnei whenua. Ko te tūmanako o te Kaunihera Māori kia whakahaerehia he arotake ā-ture e pā ana ki te rautaki hoko rawa hinonga a te kāwanatanga. Ko te raru kē rā hoki, hei tā te Kaunihera Māori, kāre anō te kāwanatanga kia whakatau i ngā tika o te iwi Māori ki te wai. Kua whakaae te Kōti Ikeike kia pīrahia e te Kaunihera Māori te porowhiunga atu o tā rātou take e te Kaiwhakawā o te Kōti Teitei. Kei a Irena Smith te rōnga atu o ngā whakamahuki. He kaupapa whai takenga, he take tēnei mō te Kōti Matua. Clearly there are urgent timeframes here and the court needs to balance that. There are also big issues of public importance and public interest. And so probably in terms of meeting the tests for getting leave, they met them. It doesn't happen very often, but in this case they met it. Nā May Chen te take nei i kōkiri mō te Kaunihera Māori ki te Taraipiunara o Waitangi. Ahakoa tā rātou pūrongo e whakahē ana ki ngā mahi a te kāwanatanga, ko te whakatau a te Kōti Teitei e kore te hokotanga o ngā rawa e whakararuraru i ngā herenga o te kāwanatanga ki te Tiriti o Waitangi. The question at issue in the Supreme Court is whether or not the High Court got it right, and so everything is open for reconsideration. Kua hōhā te kāwanatanga ki te tārewatanga o āna mahi hoko rawa, pēnei te teihana hiko o Mighty River Power. Ko tāna me tau te take nei hei te marama o Hui-tanguru. Speed is important, but actually getting it right is more important, because after this, they are the final court of appeal, Ahakoa te whakatau hei tā Chen ka tū te tono Māori nei hei tauira mō ngā tika wai Māori. We need some clarity here. Clearly there are a lot of issues riding on this, a lot of interests, a lot of rights, and on top of that there will be more contemporary claims. Ki te kore te take nei e tau ki tā te Kaunihera Māori e hiahia ai. The only other way in which the determinations can really be changed, altered, overturned in any way is by Parliament passing legislation contrary to it. Ki te pērā, he merekara pea te whiwhi. Irina Smith, Te Karere.